wàláìtàláì kì í ṣe wàsákọ́ kì í mà í ṣeré bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣàwàdà. láṣẹ ń dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè ọba kọ́dá ayé nítorí Adéwọ̀lú Adétòrò Àkànbí ayé àrí àtàtà Ìlọrin Ibafolu àtúndé Ejire wá ó ní kí wọ́n bá ń kí ọkọ òun ẹni re èèyàn pàtàkì olówó orí òun ẹni tó rìn tí igba obìnrin tán kò lọ́nà tán sọ wípé bírú Àkànbí bí ò bá jẹ́ ọkọ ẹni àṣìjálẹ̀ ẹni èèyàn pàtàkì ní láwùjọ àwọn èèyàn. Adéwọ̀lú Adétòrò Àkànbí ó ti wá lé lónìí kó lé sówó kó lé sọ́lá kó lé sẹ́ẹ̀kú tí ń ṣe baálẹ̀ ọ̀rọ̀ ò ní kánjú kó tó lọ láyé bí o sì ní fàìsàn ló gbà. ó ṣe 50 ọdún ẹni bá ní ò ní ṣe mí ni ò ní kádùn kì í ṣèpè rárá o torí pé o ti bá ń torógbó kó o kó láyé o ti bá ń jáwùsà ìkúrí ẹ̀ ó sá o bá ń tóbi o fi kú dànù lápẹ́ Elédùmarè ọba àṣeṣetúnṣe ni ó jẹ́ kò ní jáse mọ́ rẹ Àkànbí kó rí bẹ́ẹ̀ kó ṣe bẹ́ẹ̀ nítorí aya rẹ aya pàtàkì lọ́ọ̀dẹ̀ ọkọ aya tá a fi yan gan ni arẹwà obìnrin ẹni tí ó rìn tí ẹni ẹgbẹ́ dùn ẹgbẹ́ òdùn àwọn ará bí ni ò fẹ́ kí afínjú ni afínjú àrìngbẹ̀ndẹ́gẹ́ ọ̀bùn àṣìwọ́jà apáṣíọ̀ṣìọ̀ ọ̀bùn ṣíọ̀ṣìọ̀ ṣé bó ní òrẹ́rù afínjú aya rẹ wọlé Àkànbí ọmọ Oníbàdàn nínú Olúyọ̀lé níbi olè tó ti gbé jàre olóhùn láyé ọjọ́ sí ìbàjẹ́ májàmájà tí kára wájú lẹ́rú akínílé bẹ́ẹ̀ ni akínlójú ogun Ìbàdàn ìlú Òjò ìlú Àjàyí ìlú Ògúnmọ́lá ìlú Ìbíkúnlé olódòpò kẹrin lójú ogun àgbàlá Ìbíkúnlé ojú kó bá bẹ́ẹ̀ lòmí lọ Ìbàdàn ọmọ àjòròsù ẹ̀yin lọ́ máa jẹ̀bi yó ọmọ àfikàrà ń fọ́rí mu ọmọ olóògbòdù ẹ̀sà ògún ará òde ògbólúkẹ́ ọmọ sùpẹ́bí ẹni pọ́nmọ́ ike mi òjò tó ya ẹ̀bá má ṣe gbé ìfọ́ya ǹgẹ̀yìn mi òjò tó sà ẹ̀bá má ṣe gbé mi fó sàláwẹ̀ ike mi di kí àmúṣẹ̀yẹ eégún di mẹ́fà lóde ògbín ẹ̀ máa gbọ́ná èmi ló ṣe tóbìnrin ò máa wó ṣe pàkásẹ mẹ́fà nígbàlẹ̀ èmi ló ṣe tóbìnrin ò máa wó ṣe ẹ̀kú ṣe mẹ́fà máa lò ó kó ẹwà sọ eégún bó ṣe lu kámi lára bí Ajere ti gbalẹ̀ṣẹ̀ ti gbóró ṣẹ̀ eégún tó bá ti gbalẹ̀ ara ṣe kìkì aṣọ èyí tó bá ti gbóró ṣẹ̀ aṣọ rẹ̀ àjọpọ̀ fún ẹ̀yìn rògbàlẹ̀